Hættust í almannavarna hefur verið lýst yfir á höfuðborgarsvæðinu Reykjanesskaga og nú síðast í Árnessýslu vegna öflugrar jarðskjálftahrinu sem hófst í morgun. Stærsti skjálftinn var 5,7. Íbúum Grindavík var að vonum brugði við skjálftana í morgun þótt þeir séu ýmsu vanir. Túrbína í orkuveri HS Orku í Svartsengi stöðvaðist tvisvar í hrinunni og var starfsfólk sem ekki þurfti að vera á staðnum sent heim. Háhýsi á höfuðborgarsvæðinu sveigðist til og frá í jarðskjálftanum í dag. Blóðþrýstingur rauk upp hjá þáttakendum í heilsufarsrannsókn í turninum á Smáratorgi í morgun. Vísindamenn fóru til Krýsuvíkur í morgun og könnuðu hvort kvikugas bærist upp á yfirborðið. Svo var ekki, engar marktækar breytingar reyndust vera á gasmyndun þar. Aftur verður mælt á morgun. Kötturinn Mongoose var alræmdur útigangsköttur í Hveragerði en malar nú sæll í kjöltu eigandans. Högl sem nýlega fundust í honum eru minnisvarði erfiða fortíð. Komið þið sæl. Mikil jarðskjálftahrina hófst í morgun á Reykjanesskaga og hefur að hættust í almannavarna verið lýst yfir á höfuðborgarsvæðinu Reykjanesskaga og nú undir kvöld í Árnessýslum. Ætla má að stór hluti íbúa á þessum svæðum og víðar hafi fundið vel fyrir öflugustu skjálftunum. Stærsti skjálftin var að stærðinni 5,7 og reiði yfir klukkan 5:10 í morgun með upptök rúma 3,3 km suð-suðvestur á Keili. Fyrirboði var að skjálftanum því margir minni mældu snemma í morgun. Skömmu á eftir stóra skjálftanum varð annar af stærðinni 4,6, þótt lítill munur sé á tölunum var sá stærri meir en 30 sinnum öflugri. 11:30 var skjálft upp á 5 og í hádeginu eru tveir öflugir á stærðunum 4,8 og 4,9. Samtals eru skjálftarnir vel yfir 500 talsins og fleiri en 50 yfir 3 að stærð. Og í stjórnstöð almannavarna í Skógarhlíði Reykjavík hefur verið grannt fylst með stöðu mála í allan dag og þar er Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður. Já, það var ekki bara fylgst með stöðunni hér vegna þess að núna út af ástandinu þá eru líka haldnir fjarfundir þannig að það var kannski ekki eins þröngt seitin bekkurinn hér. En það er rúmlega ár síðan að það var lýst yfir óvissustigi vegna landris við Þorbjörn. En nú búið að bæta í og það er hættustig sem hefur lýst yfir í 3 landshlutum eða á Reykjanesi, höfuðborgarsvæðinu og núna undir kvöld í Árnessýslu. Víðir Einarsson, hvers vegna var Árnessýslu bætt við? Og það er bara þannig að í þessu ástandi þá voru talda líkur á því að hugsanlega geta orðið stærri skjálftar. Þá náttúrulega verður áhrifasvæði stærra þess að ákveðum við að bæta Árnessýslunni við. En það er svo sem engar sterka vísbendingar um það. Þetta er bara hluti af okkar mati á aðstæðunum. Hættustig er svona kannski daldið okkar kendu orð. Er það eitthvað sem að breytist fyrir almenning eða er það bara þið? Já, þetta eru bara viðbragðsáætlanir stofnana og sveitarfélaga og fleiri sem að koma að þessum málum að þá þýðir hættusti ákveðin verkefni. Gátlist er annað sem menn er að fara yfir, þannig að þetta snýr fyrst og fremst gagnvart þeim, en það sýnir kannski líka bara sagt, hvernig við metum þetta fyrir almenning. Það sem við erum fyrst og fremst bara með sterk skilabúðum að menn undirbúi sig. Það, þótt að fólk hér á Íslandi sem vant í áskjaldum, þá varð virtist mörgum vera virkilega brugðið í dag og vera jafnvel dálítið hrættir. Er eitthvað hægt að gera því? Ég held að sé ekkit óðalegt. Við verðum öll hrætt þegar svona okkur finnst við ekki að hafa fulla stjórn á hlutunum. Þannig að það er eðlilegt að fólki bregði við og verði hrætt. Það er ekkit að skamma sig fyrir það. En þetta það þarf að hafa því í huga að svona flest slys vegna jarðskjálfta á Íslandi eru vegna þess að falla einhverjir hlutir á fólk eða það brotnar eitthvað og fólk sker sig. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að reyna að halda rósinni eins og hægt er en það er auðveldara að segja það en að framkvæma það, fólki bregður við eins og þú segir en það er eðlilegt að vera hræddur í svona aðstæðum. Já, þakkaði fyrir það og það kannski kíkja allir í kringu sig þar sem þeir eru athuga hvort að það megi skorða eitthvað frekar en skjálftarnir fundust náttúrulega mest við næst upptökunum og það var á Svartsengi og í Grindavík og íbúum þeim var nokkuð brugðið. Upptök skjálftana voru ekki langt frá Grindavík og fundust þeir mjög vel þar. Íbúar bæjarins eru ýmsu vanir í þessum öfnum eftir langvarandi skjálftahrinu á síðasta ári. Á einu staðnum þá var ég það sem að ég ætlaði að fara að setja upp hérna saltstangirnar. Ég var að standa eitthvað upp og ég riðaði bara öll. Hrundi úr hillunum? Já, það er hrundi úr hillunum. Var eitthvað tjón? Nei,
Ekki nema bara svona glerkrukkur eða eitthvað sem duttur niður sko. Nú hafið þið aldeilis fengið að finna fyrir skjálftum í Grindavík svona undan farna mánuð og misseri. Hvernig var þetta svona í samanburði? Mér fannst þetta eiginlega verra. Ég fann meira fyrir þessu. Skjálftur? Já, svolítið. Ég varst einn skjálftinn og þá var ég á milli svona rekka og ég sjáu það að það fullt hérna upp á og maður var hræddur að þetta myndi hrynja niður. Það færðist til hlutirnir en við íttum bara tilbaka. Hvar voruð þið þegar þessi skjálftar riðu yfir? Bara heima. Og fannst þið vel fyrir þessu? Já, mjög. Ég eiginlega hljóp bara út. Skelkuð? Já, mjög. Mjög hrædd við þetta. En var eitthvað tjón hérna? Nei, sem betur fer ekki. En þú? Ég er tveggja hæð húsi og ég var á efri hæðinni og það heyrðist, fannst rosalega mikið. Þannig að ég bara flýtti mér og hljóp niður og svo komu fleiri og fleiri og ég klæddi mig og fór út. Og þegar ég var úti þá kom eitt sko á byggilega 5,7 og ég sá bara planið í bylgjum og bíllinn hristist og trén og allt. Hvernig var þið við? Ég þolið ekki. Bara hreint út sagt. Og enn nær upptökum skjálftanna stendur Orkuver HS Orku í Svartsengi og þar gekk á ýmsu eins og þessar myndir úr eftirlitsmyndavél fyrirtækisins sína. Og meðan fréttastofan staldraði þar við, hélt jörð áfram að skjálfa. Ákveðið var þegar í stað að rýma skrifstofuhúsnæði orkuversins og hér eru núna eingöngu starfsmenn sem þurfa að vera á staðnum vegna orkuframleiðslunar. 30 megavatta túrbína stöðvaðist í tvígang í skjálftahrinunni. Innbyggð titringsvörn er í vélinni sem sér til þess að hún stöðvist ef eitthvað gerist svo hún skemmist ekki. Í tvö skipti þá grípur þetta inn í og stöðvar vélina. En þetta kom inn í bæði skiptin mjög hratt inn aftur, bara á nokkur mínútum, þannig að þetta var lítið mál. Þannig að það hefur ekkert verið... Það kom einn. Nú kom eitthvað viðbúð. Já, já, þessi var bara lítill samt. En það hefur ekkert orðið fallið niður framleiðsla hjá okkur við þetta? Nei, í raunum var ekki, sko. Það kemur smá á þessu tímabili sem þessar vél að fara út, þá kemur bara smá fall í okkur, en þetta er það stuttur tími. Þá var bláa lónið rýmt í fyrsta skipti vegna jarðhræringa og eins og sjáum á hrundi úr hraunveggjunum sem liggja meðfram gangstígnum að baðstaðnum. Almannavarnir á Suðurnesjum komu saman til fundar fyrir hádegið. Áttu von á að þið haldið eitthvað borgarafundið eitthvað slíkt? Það er ekkert búið ákveðan eitt með það í sjálfu sér. Við erum með viðbragðs og rýmingar áætlanir tilbúnar en eins og sakir standa þá var okkur sagt að það sé ekki hætta á því að það sé eða vísbending það að það sé eldgos framundan eða hraunflæði einhvers staðar nálótt okkur þannig að við bara fylgjumst vel með og erum með öllu búin. Nú, háhýsi á höfuðborgarsvæðinu sveigðist til og frá jarðskjálftanum í dag. Blóðþrýstingur rauk upp hjá þáttaköndum í heilsufarsrannsókn í turninum á Smáratorgi í Kópavogi. Býttu að þetta var ekki setni bylgjan? Ha? Og fleira hristist eins og hillurnar í verslun Bónus á Smáratorgi. Sóley Stefánsdóttir var með tónleika í beinu streymi frá Háskólatorgi þegar jörð skalf. Oh my god. Turninn við Katrínatún í Reykjavík trónir hátt. Á næst efstu hæðinni þegar 18. var fólk við vinnu klukkan 10 í morgun. Þetta var svona frekar óþægilegt að finna svona mikið skjálfta. Og hvernig lísti þetta sér? Það náttúrulega byrjaði að nötra hjá mér borðu og svo heyrði maður í hérna glerinu hérna víbra svolítið til og starfsmenn náttúrulega stóðu upp og leist ekki þetta. En hérna, já, þetta var svolítið langur hristingur en húsið sveiflast mjög mjúkt og fallega þannig að þetta maður bara hristir af sér og svo fæturnir nötra svolítið. Góða tíma eftir. Og fleiri í húsinu fundu fyrir skjálftum. Og það var hansi mikið hristingur hérna, þannig að mann er bara ásvöldir. Og síðan eru búin að vera hansi margir eftir skjálftar, nokkrir, þannig að maður stekkur reglulega upp frá borðinu. Og jú, þetta er óþægilegt. Hvernig fannstu fyrir honum? Borðið byrjaði að trítra, hljóðin, þá svona aðalega það og svo bara hristist allt og skalf. Turninn á Smáratorgi er líka 19 hæðir.
Ég fundi nú bara all vel fyrir honum í húsinu, allana starfsmennirnir mínir. Þetta var svona frekar stór skjálfti. Sjálfboðaliðar í heilsufarsrannsóknum voru í húsinu þegar það skalf. Og nokkur voru svolítið skelkaðir og blóðþrýstingur er eina eins og mælingu sem við gerum hérna og hann rauk upp hjá ansi mörgu. Það var náttúrulega alveg að magna að sjá það. Við vorum blakkur að mæla hana nokkra þegar að skjálftin var og líka á eftir en að fólk, maður sá það að fólk þurfti aðeins nokkra mínútur að jafna sig. Það var ekki nál sem fór á vitlausum stað eða svoleiðis? Nei, þessi betur fyrir ekki, en það var nú einhverjir sem höfðu orðið hérna eftir skjálftan. Hvort þau erum ekki örugglega vön í ýmsum aðstæðum eða kæmi annars skjálfti. Smá smyga að láta stinga sig hann. En engin rokið út bara? Nei, það var nú einhverju ávissi. Fólk líður ekki rosalega vel í svona háhýsum þegar það eru skjálftar. En flesti svona jöfnir sig eftir smástund og engin fór allavega. Í húsakynnum íslenska erðagreiningar í Vatnsmýri varð 17 milljóna króna tjón þegar unnið var að raðgreiningu. Við greiningun eru notaðar einnota tölvuflugur og þær eyðilögðust því þurfti að hefja raðgreininguna á ný. Og skíðasvæðin í Bláfjöllum var lokað á fjórða tímanum í dag vegna jarðhræringana að beiðni almannavarna. Þá brýnir lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fyrir fólki sem hyggur á fjallgöngur að gæta varúðar þar sem hætt er á grjóthruni. Og hingað er komin Kristín Jónsdóttir, þú ert hópstjóri náttúruvárvöktunar Veðurstofu Íslands. Vertu velkomin hingað til okkur. Takk fyrir að koma. Þú sagðir í dag að þessi hrina væri óvenjuleg. Hvað er það sem er óvenjulegt? Já, þetta kom okkur kannski dálítið óvart að það væri innistæða fyrir svona stórum skjálftum á þessu svæði. Því að nú er þetta svæði búið að hristast allverulega síðasta ár. Og það sem er kannski óvenjulegt er að þetta eru náttúrulega stóri skjálftar og þeir eru margir sem eru svona jafnstóri, svona 4,5, mjög margir skjálftar að þeirri stærð sem eru að mælast. Og svo sjáum við líka bara hvernig virknin, hún færist sest, frá þessum fyrsta upptaka, þessum fyrsti skjálftin stóri verður, þessi 5,7. Og hún svona hleypur sest, bæði til austurs og vesturs, þannig að í rauninni, þetta svæði sem að verður fyrir hristingi er alveg, þetta er yfirlega 20 km langt belti sem að er að hristast þarna í morgun. En eru þið sjálf hissa á því að þetta kom ykkur óvart? Já, við kannski, maður á kannski ekki að vera svona svakalega, þetta hefði kannski ekki að koma ykkur svona mikið óvart, ég veit það ekki, en minni skjálftar hefði kannski ekki komið okkur jafn mikið óvart, en það var kannski þetta að það væri ennþá innistæða þarna, því það var náttúrulega skjálfti 5,7 í október. En nú velta margir fyrir sér þessum margum talaði gos óróa með það hvort að það geti orðið eldgos. Hvað segir þið við því? Já, það er ekkert sem bendi til þess að það sé eldgos í aðsigi og við náttúrulega mældum innskotavirkni á síðasta ári, en á þessu ári sjáum við engin greinileg merki að það sé kvika komin neitt ofarlega í skorpu. En svona rétt í lokin bara, hvaða sviðsmyndir sérðu fyrir þér? Hverju þið vinnið eftir núna? Já, náttúrulega líklegasta sviðsmyndin er svo að það taki einhverja daga fyrir þetta svona kóðuna út og það gerist ekki neitt meira, en svo eru sviðsmyndir sem við getum ekki útilokað. Og það er kannski hún sem er verið að taka dálítið tillit til núna og það er sviðsmyndin að það yrði jarðskjálfti sem yrði alltaf 6,5 stærð á þessu svæði sem hefur verið fjallað þarna við Bláfjöllin. Þannig að það er það sem þið útilokið, ekki þótt hinn sviðsmyndi sé líklega. Já, ef ekki að segja það. Já. Kristín Jónsdóttir, takk kærlega fyrir að koma hingað í myndverið til okkar. Og Kristín er ekki alveg farin frá okkur því að hún verður gestur Sigríðar Hagalín Björnsdóttur í Kastljósi hér að loknum fréttum og þar verður fjallað skjálftana og öflin sem eru að verki undir Reykjanesskaganum. Og við höldum áfram með þessi mál því vísindamenn voru hissa á að ekki mældust breytingar á gasútstreymi við Krýsuvík eins og venjulega eftir svo stóra skjálfta. Jörðin var öll á eyði þegar mælt var eftir hádegið í dag. Sérfræðingar veðurstofunar fóru fljótlega eftir stóra skjálftan á hverasvæði við Seltún og við virkjunina í Svartsengi til að mæla gasútstreymi og þá sérilagi hvort það væri einhver merki kvikugas. We're measuring the gases in the steam in order to see if there's more gases coming from the magma than there are when we come here. So we come here regularly to measure so we know what the gases look like normally and so we're looking to see if there's any change in them. Mikilvægt er eftir svo stóra skjálfta að mæla breytingar á magni og eðli gastegunda. So far today, everything looks normal like it usually does. Previously, when there have been big earthquakes in this area, we have had much stronger amounts of H2S, brennisteins, but we're not seeing that today.
So I'm quite surprised. Farið verður í svipaðan leiðangur á morgun til að bera saman niðurstöðurnar frá í dag. Það tekur tíma fyrir gasið að fara yfirborð. En þú veist, já, það var þetta stór jarðskjálftavirkni í dag og það er hæð sem við ætlum að sjá einhvað á morgun. Þótt að færi lítið fyrir breytingum á gasútstreymi í Krýsuvík, þá var þar allt á iði eftir hádegið í dag. Við erum búin að vera hér við Seltún á Reykjanesskaganum í kannski 20 mínútur og búin að finna fyrir allavega 10 snörpum jarðskjálftum. Og í ljósi stöðunar þá er vara við því að vera við svona brattar hlíðar vegna grjótruns. Have you felt many earthquakes just while we were taking this interview? I think I felt 3. Yes, yeah, yes. So just before you arrived, while we were measuring, we even felt a 4.8, and that was really exciting. Oh, now there's an earthquake. Yeah. Og þá snúum við okkur að öðrum fréttum kvöldsins. 5 voru í dag úrskurðaðir í áframhaldandi gæsluvarðhald vegna rannsóknar lögreglu á morðinu á Armando Becci Ray í Rauðagerði. Alls eru nú 7 í gæsluvarðhaldi vegna málsins. Rannsókn lögreglu er mjög umfangsmikil og flókin og snýr meðal annars að mögulegu peningaþvætti og fjársvikum auk morðsins. Fjöldi vitna hefur verið kallaður til skýrslutöku og Margeir Sveinsson aðstoðar yfir lögregluþjónn segir í samtali við fréttastofu alls hafi nú 12 réttarstöðu sakbornings. Stjórnvöld í Svíþjóð kynntu í dag hertar takmarkanir sem taka gildi á mánudag. Veitingastöðum á börum allt land verður gert að loka, ekki seinna en 8:30 á kvöldin. Á sama tíma voru kynntar tilslakanir í Danmörku. Minni verslanir fá að opna að nýju og slaka verður á takmörkunum í skólum og á skipulögðum viðburðum utandyra. Í sumum sveitarfélögum þar sem smit eru fá, má fólk nú heimsækja ástvini sína á hjúkrunarheimilum á ný. Det seneste skud på stammen er oldebørn nummer 2 i rækken, ja. Som var 28. december, ja. Som du snart kan se levende igen. Ja, ja. Bólusetningar við COVID-19 á landsbyggðinni hafa mestu verið samkvæmt áætlun og vel gengið að bólusetja helstu forgangshópa. Hlutfallslega flestir hafa verið bólusettir á Austurlandi. Bóluefni dreift landleiðina til heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni. Bólusetningi þar nokkuð samræmt og ekki mikill munur á vinnubrögðum milli landshluta. Það embætti landlæknis sem sér að dreifa bóluefninu og við bólusetjum bara eftir því sem bóluefni berst. Og hverja er verið að bólusetja í hvers skipti, það fer eftir bara tilmælum sóttvarnalæknis. Eins og staðan en nú hafa hlutfallslega flestir verið bólusettir á Austurlandi. Vestfirðir eru þar í öðru sæti og Norðurlandi í því þriðja. Þetta hlutfall getur verið fljótt að breytast þegar til dæmis bólusett á fjölmennum vinnustöðum eða ef aldraðir eru fleiri hér eða þar. Og það eru samráðsfundir vikulega þvert á landi þar sem við erum að fara yfir þessi mál. Og svo erum við með samráðsfundi líka inn nokkar stofnunar til að skipuleggja bólusetninga vikulega. Og það bólusett víða í hverju umdæmi. Ýmist fólk boðað á heilsugæslustöðvar eða aðra valda staði. Á Akureyri verður framvegis bólusett á slökkvistöðinni, þar sem hópur fólks fékk sprautu í dag. Og Guðni segir engin eigi að missa af bólusetningu. Það mun allir fá boð í gegnum gemsan og þeir sem eru ekki með gemsa, það verður hringt í þá. Þá veiti heilbrigðisstofnanirnar upplýsingar á sínum heimasíðum. Eins og segja, þetta stórt verkefni, en það eru allir á tánum í að gera sitt besta að láta ganga vel upp, eins og hefur verið raunin. Og að allt öðru því, 10 ára gamalt freskköttur lifi nú eins og blóm í eggi hjá eldri hjónum í Hveragerði. Hann var alræmdur í bænum árabil. Mongús átti upphafi gott heimili, en svo tók lífið óvænta stefnu. Eigandi Mongúsar fjall frá, hann lenti á götunni og barðist þar fyrir lífi sín og stöðu innan kattasamfélagsins í Hveragerði. Síðasta vetur fór hann að venja komur sínar til Ingibjargar Bjarnadóttur sem gaf honum að borða. Kom með matinn og beið svolítið eftir hann kæmi og það var leiðan ekki langa tími. Hann var að borða, sá ég að hann var fóða góður og maður gat klappa hann svona. Dýraverndarsamtökin Villikettir höfðu lengi reynt að fanga köttin og það tókst loks síðastliði vor. Ég vildi nú frekar þær neðan heldur en einhverju sem voru alveg æfir yfir honum. Nei, þau voru reiðir yfir honum og voru með hótanir og svona. Hann var ekki frínilegur þegar hann náðist með sýkingar og tannpínu en hann fékk gott atlæti hjá Villiköttum og smátt fór hann að treysta fólki aftur og þá kannski sérstaklega Ingibjörgu sem að ákvaða taka hann að sér.
Mongús þurfti sumari til að jafna sig en núna líður honum ágætlega. Maður er klóranum og svona, bara malar alveg hástöðum. Nýlega fór hann að hósta. Þegar tekin var lungnamynd, fundust högl eftir haglabyssu. Ekki fyrsta sinn sem ketti í Hveragerði er unnið mein. Það voru þrír mistakostið í hausnum á honum og svo voru við hlippin á honum og afturlöpp á honum. Talsmaður villikatta hefur tilkynnt áverka mongúsar eftir höglin til lögreglu. Það er ekkert einstæmi að kettir sem hafa verið á vergangi verði aftur gæfir. Samtökin fundu í fyrir heimili fyrir tugi slíkra katta. Þrátt fyrir röða áfalla og hörku götulífsins er von fyrir ketti eins og mongús. Og þá að veðri, það lægir og léttir til í nótt, á morgun verður hæg norðlæg og eða breytileg átt og víða léttskýjað. Vaxandi suð austanátt þegar líður á morgundaginn, það þykknar upp landið sunnanvert fyrir rigna annaðkvöld. Það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þar er það Haukur Harðarson sem ræður ríkjum í kvöld. Lögregluvarðstjóri í Los Angeles í Bandaríkjunum sem kom að bílslysi Tiger Woods í gær telur kylfingin heppin að hafa komist lífs af. Tiger slasaðist alvarlega á fæti í slysinu. Dele Alli, leikmaður Tottenham, sendi knattspyrnustjóranum Jose Mourinho skýr skilaboð þegar Tottenham mætti Wolfsburg í Evrópudeildinni í fótbolta í kvöld. Og þrátt fyrir að reglugerð sem leyfir 200 áhorfendur á kappleikjum hafi tekið gildi á miðnætti, geta að hámarki verið 36 áhorfendur á leikjum í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í kvöld. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Hættustigi almannavarna hefur verið lýst yfir á höfuðborgarsvæðinu Reykjanesskaga og nú síðast í Árnessýslu vegna öflugrar jarðskjálftahrinu sem hófst í morgun. Stærsti skjálftin var 5,7. Íbúum Grindavíkur var að vonum brugði við skjálftana í morgun þótt þeir séu ýmsu vanir. Túrbína í orkuveri HS Orku í Svartsengi stöðvaðist tvisvar í hrinunni og var starfsfólk sem ekki þurfti að vera á staðanum sent heim. Háhýsi á höfuðborgarsvæðinu sveigðust til og frá jarðskjálftanum í dag. Blóðþrýstingur rauk upp hjá þáttakendum í heilsufarsrannsókn í turninum á Smáratorgi í Kópavogi. Vísindamenn fóru til Krýsuvíkur í morgun og könnuðu hvort kviku gas bærist upp á yfirborðið. Svo var ekki, engar magntækar breytingar reyndust vera á gasmyndun þar. Aftur verður mælt á morgun. Þá er þessum fréttatíma lokið og það er komið að íþróttum veðri og svo er það Kastljós. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við setjum alltaf nýjustu fréttir inn á vefinn okkar ro.is. Hann sefur aldrei en við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl. Útvarp.